Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum beneremus sanguis et antiquum documentum novos et ritui praestet fides sublimentum sensum nec pectui genitori genitoque laus et jubilatio salus anno virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque in compassi laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praesistis. Omnem de clementum sentientem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis diligenter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangadala na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo ning Birhen Maria. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampong banal. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. O Sakramentong malamal, mitmu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa ke. Jesus ko, mibait ka. Jesus ko, mibait ka, busal ning kasakitan, ban keta iligtas me, tau king kasalanan. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ika ning pasbul ning banua. king sablang tau. Jesus ko, yang pusu mu mamunya't pakumbaba, makabidbid yang suksuk, malamya't maganaka. O Jesus ko, ika ing alimbawa, ninuman ing tuki keka, pusanan ning krus na ing ketasan, alabanan ku sana, alabanan ku sana, kalupa ning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka king aske ning tinape, ninumang mangan keka, e ne tumakut mate. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ninuman ing tanggap keka, mie yang alang angga. O Jesus ko, tanggapan mu ke sana, makiabe king kayarian mu, mangga man king mangga. Siklaud tamu pu. Panalangin ning kapanisyan. Kaluguran kung Ginu, yaku ing meging sangkan ning kekang lasa at kamatayan. Yaku a mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkut mung pamaglakbe king taluktuk ning Kalbaryo. Yaku ing mekapasari king lumbe, kalungkutan at sukal a lub ning banal a Indu mu, ding kakaluguran mu talagad at pati ning mabilug a ketawan. Mikaluku ya sanang malusak ing pusu ku kaniting kaisipan a anti kanini, at iti sang pamibule, agyagan na ku king tune lungkut at karing kasalanan ku, at pamagtantung matibe king bayuan ning bie ku. Iti sang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawa na kung antimong anak a malating biasang makiapus karing kekang panugali, matapat king pamaglapit keka, at biasang manatiling mabibie king grasya mu. Amen. Panalangin para karing masakit at karing anggang magkakasakit, lalung-lalu na pu king karelang pamibie-bie. Ginung Jesus, ing ari at sentru ning pusu ku, nyo makasiklaud kami karing malabitis mu, magparalam pu king kekang kasaupan para karing masakit at ding anggang magkakasakit king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mu sa karela na ing kapagsubukan keti king yatu, metung yang masalang tanda ning kekang lugud. Uling ing kasakitan ya ing panyubuk mu karing talagang malugud keka. Dinan mu sanang sikanan lub magdala king karelang kapagsubukan king mitmung tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan karing kasalanan, at para king lalu mung ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ku mu sana ing makirake king lasa mu at kamatayan, ba ku naman sanang subling mie kambe mu king mitmung kaligayan, bang keta nung mapupus na ing pamaglakbe ku keti king karinan ning lua, apurian da ka at kambe ring anggang malugud at tinuki keka, angga king kapupusan, mabie kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing pakibat king kailangan, yang mamatawad king kasalanan, ya ing manulung kapanamdaman. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing karame king kalungkutan, ya ing pasala king kaisipan. O aleluya, yang kailangan. Litanya ning Pasyon. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a miyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Jesus king alang anggang kabiasnan, pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak, pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin, pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel, pakaluluan mu kami. Jesus king pamagingalu mu mibabad kang pawas at daya, pakaluluan mu kami. Jesus pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma, pakaluluan mu kami. Jesus ginapus ding sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus pisawili ring keyang alagad, pakaluluan mu kami. Jesus a dela da kang Ana at Caifas, pakaluluan mu kami. Jesus a tingpaling na lupa ning metung a sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus a penganyaya ring mangalaram a saksi, pakaluluan mu kami. Jesus miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan, pakaluluan mu kami. Jesus pigluran da ka, tikpan da mata, pakaluluan mu kami. Jesus lingad nang mekatatlung Pedro, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie kang Pilato, pakaluluan mu kami. Jesus a pikasaman at piglibak nang Herodes, pakaluluan mu kami. Jesus a makaimalan maputi, pakaluluan mu kami. Jesus piglibera ka kang Barabas, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagapak king makatakut a barug, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagasgas pauli ning kasalanan tamu, pakaluluan mu kami. Jesus kilala ra anting metung a leprosuan, pakaluluan mu kami. Jesus a pepaimalanan dang metung a batang purpura, pakaluluan mu kami. Jesus mikoronang suksuk, pakaluluan mu kami. Jesus pemarug da buntuk king metung a timbu, pakaluluan mu kami. Jesus inawad dang ipaku king krus ding Judios, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie king kaburian ding kasalang, pakaluluan mu kami. Jesus a migkarga king beyatan ning krus, pakaluluan mu kami. Jesus a midala king pipatus, Jesus a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus mapamintu angga king kamatayan king krus, pakaluluan mu kami. Jesus a meulu king metung a tandus, pakaluluan mu kami. Jesus a memayaran king pamikasala tamu, pakaluluan mu kami. Jesus a mikuldas king krus, pakaluluan mu kami. Jesus a sinubling mebie ibat king kamatayan, pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan mi king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles, pakaluluan mu kami. Jesus a peparangal kang Indu na matas karing mabie ampong mengamate, pakaluluan mu kami. Jesus a makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus a migtagumpe king kasalanan at kamatayan, pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok, ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala, ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagnasan, ilisya mu ke, O Jesus. King gera, danup at pesti, ilisya mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan, ilisya mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan, ilisya mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning keka mapagmulalang pangabait, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkumsisyon, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamagayunu, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pamirapat-dapat at pangamate, Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangabarug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu, lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan mung kamatayan king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud mu ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias a Talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Ikaming anggang makasalanan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta parangisan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta patawaran mu kami. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta itugtug mu sa karing pusu ming grasya ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta iligtas mu kami king marok a pamaisip ning tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta makapakianib ke sa karing banal. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Pauli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Manalangin tangan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubud me ing kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at birian mung mayaplak ing kamua mu. Kapamilatan na ning kayang daya, ipagkalam me king balu mi sanang pakamalan ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami keti king yatu, king sablang dewa ka ning kapanaunan ngeni, bang keta karing banua, malyari keng mitutula king bunga ning alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus ka sana pu keni na pin kaladua ku. Nanu pin mu ing kabaldugan ning tula keti karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impiernu. Panalangin a pamupus. O Jesus, ume mu ne pung ibie ing bendisyun mu kekaming anggang mitipun keni king pisamban. Bang pagamu mi keka king panabang mu sa, king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing kayaduanan tamu. Panandaman dya naman sana retang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan. Deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen ming kadayat malatan dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran a makarayu kekami a makipag-obra, at magsumikap alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Ipanalangin mi la pu at bendisyunan yu ngan pu ding king atyu aliwang bansa. Atsadsad na sa pu ing obra na at balu nang tanggapan ing nanumang planu para kaya. Jesus, a kekeng Dios at Mengabus, makalangan makaburul ngening tatangalan mi. Ngeni pu mamun na kami at lakuan da na ka. Dapot bakalan ming muli ing alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu at lalakuan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie, at magnasa kaming mikapanahun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, O Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding mal king bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ring kasalang mi. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam keng kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam keng kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam keng kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiesta ning pamanaliwa na aske ning Ginu. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Sponsor king nobena para king Apung Mapamakalulu, Josefina Kayanan. Pasalamat da ding makatuki. Joel and Nor Turla and family, Chris and Janet Borja and family, Dolores Inventor and family, Grace Paredes, Rowena Paredes, Leonila Kayanan and family, Jose and Risa Kayanan and family, Antonio Kayanan and family, Mike Rismer and family. Mr. and Mrs. Arlene Cortez, Adela Di Macali and family, Anita Carlos and family. Merlin Tuason, Marilyn Mayati and family. Amparo Canda. Gina Pagku. Bong and Terry Kayanan, Teddy Kayanan, Jordan Kayanan. Pasalamat, Apostolado ning Panalangin. Reina Nolasco, Carmelita Peña, Josefe Pehison, Dolores Duro, Princess Romero, Chris and Rona Gomez. Successful for board exam, Jomar Papio. Birthday thanksgiving da di Cornelius Reyes, Carmelo Pajardo, James Daniel Bautista. Cesar and Jocelyn Maluntag and family, Rosemary Sanggalang and family, Virinia Panlilio and family. Safe travel, Lea Almario. Special intention, Belina Katikbak, Elsa Valenzuela, Angelino Chodora, Edgar Mendoza, Marisa Pingol and family, Debbie Ann Maluntag, Tommy Sanchez, Marshall. Wedding anniversary, Bong and Janet Dizon. Speedy recovery, Father Regner Fuertes, Randy Sarmiento, Father Boris Iris Santa Ana, Colin Romero, Reynaldo Bundalian, Agnes Brasfield, Candelaria Aguila, Melencio Sambile, Mario Supan, at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Antonieta, Juan, Anselmo, Fausto, Africa, Fortunato, Asteria, Estelita. Gelacio, Rosita, Domingo Senior, Conchita, Mariber, Violeta, Roy, Maria, Eliseo, Leslie, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Eterna, Jesus, Iboy Senior, Norma, Orlando, Vico, Voltaire, Urbano, Amor, Joan, Bona, Lori, Felipe, Librado, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Kasanting dang pangalan, karing bunduk, ding daratang mamalita. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. First Friday na ning August, yan naman pu ing piyesta na ngeni ning pamanaliwa na aske ning Apung Ginu, ing Transfiguration. At eksaktong ya pung first day na ning nobena para kareng debotos at debotas nang Apung Mamakalulu. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ika ing Ginu, ing kakatas-katasan, babo ning sabla, keti king yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Minaliwa ka aske, Ginu, ban ipakit mu kekami ing tune mung ligaya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Pakiramdaman da ka, O Ginu, kilub ding kekeng pusu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, karing tau, karing tau, kayang kaluguran, pupurian at kaparangalan, kapapurian at sasamban da ka, pupurian at kaparangalan, kapapurian at sasamban da ka. Kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, kayang kaluguran, pupurian at kaparangalan, kapapurian at sasamban da ka, pupurian at kaparangalan, kapapurian at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king maligaya nang pamanaliwa aske Kristong kekang Anak, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, kapamilatan ning kekang pamipatibe, king pamipatutu da ring kekang propeta, at papakit mu kekami ing ningning ding pakamalan mung anak. Kabang makiramdam kami king siwala ning kekang Anak, sapan mu keng maging talapagmana ning alang anggang bie kambe na, uling mabibie at magari kambe mu, at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang magumasid ku, ding trono luklukan mibili la king lugal. Linukluk ya itang metung a ating maragul a ketuan king metung a trono. Maputing anting bulak ing imala na, at ing buak na bulisak anting bulbul na ning tupa. Mitatau ya ing tronu na at makabili karing milalablab a parugang, at ing metung a mamagus anting batis a yapi, lulual kareti. Ating libu-libung tau karin bang magsilbi keya, at milyun-milyun na la naman ding taung makatalakad king arapan na. Ing piamanuan king usgadu migmula at ding libru mibuklat la. Kaniting malik a mata, ikit ku ing kekaba ning bengi. Ikit ke ing metung a balamun tau. Lalapitan na ku. Makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e miwakasan. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Ing Ginu ari ya, o yatu, magsaya ka, ikong sablang pulu, tumula ko ngan. Ing biga dalum ning piblas na, manalumpakan king matulid, at alang pangayabiran ing pamag-ari na. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Malaso lang anting kandila ring bunduk, king arapan na ning Ginu ning meto sikluban. Ing kekang katuliran papasyag ning banua, ing sablang bansa akakit da ing keyang ligaya. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Ginung mayupayang tutu, ari na ka king mabilug a yatu, maigit ka karing sablang dios a e tutu. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Kapatad, king pamihayag mi kekayu tungkul king panyatang ning mitmung upaya ning Ginu tang Jesucristo, e kami menalig karing salitang pigawa, karing sarili ming mata, ikit mi ing keyang ligaya. Atyu ke karin, inyang dininan neng dangal at kaligayan ning Dios Ibpa. Inyang ing siwala miras keya, ibat king kakatas-katasan a ligaya ning banua, at nganang sinabi, "Iti ya ing sarili kung anak a pakamalan, keya tutu kung mipamatulan." Ikami mismu, dimdam mi ya iting siwala menibat banua, uling kayabe na kami keta king banal a bunduk. Inya lalu keng makasiguru king sasabian ding propeta, "E yu sisian nung makiramdam kayung masalese kaniti, uling mengaring metung a sulung saslag kekayu, busal ning karalumduman, angga king maspak ya ing alaya ning aldo ning Ginu, at sunlag ya karing pusu yu ing tala ning munag." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Iya ing Anak kung tutung pakamalan, a lubus kung katulan, pakiramdaman ye. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minukit ya i Jesus king matas a bunduk. Ding bukud mung tiki na, ila pin di Pedro, Santiago at Juan. Samantalang makalawe la kaya, ikit deng minaliwa aske. Meging maslag king puti ing imala na. Alang makapalto king makanyan a puti keti king yatu. Kanita mu rin ding atlung alagad, ikit da la ri Moises at Elias. Makipagsalita la kang Jesus. Nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tapa. Gawa keng atlung tolda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Mitakutan lang e mu nanu ri Pedro ampon ding abe nang alagad. Inya e na baling sukat nang sabian. Linto ya ing metung a biga at lilungan na la. At meramdam ing siwalang ibat king biga, ngana, "Iti ya ing Anak kung kaluguran. Makiramdam kayu kaya." Kanita mu rin miglalawe la king makapadurut, dapot ala lang ikit a aliwa. I Jesus ya namung kayabe ra. Samantalang kukuldas la king bunduk, nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian kaninuman iting ikit yu, anggang e ya pa sinubling mie ing Anak ning Tau." Pemintuan da ing penabili na. Dapot ila-ila, pisasabian da ing bage mepalyari. Ngara, "Nanu ing buri nang sabian ning pamanyubling mie?" Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Morning. Dalawang punto lang po. Yung una, so ito po'y ang binigyan ng title na Transfiguration at siguro kabisado natin itong istorya ng pumunta at, o pumanhik, no, sa bundok ang Panginoon kasama yung tatlong alagad niya, nag-iba ang kanyang anyo, naging nakakasilaw na parang araw daw ang kanyang mukha at ang kanyang damit, no? Bago po itong pangyayaring ito, eh, little by little, eh, pinapaliwanag na ng Panginoon sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya, na siya'y dadakpin, sasaktan, at papatayin. Kaya siguro po sa mga alagad, eh, iniisip na nila itong sinasabi ng Panginoon na siya'y sasaktan at papatayin. Isang masakit na pwedeng mangyari sa mga magkakaibigan, o kaya nagmamahalan. Actually po, pag ganong mga usapin na sa atin, ayaw natin pag-usapan ng mga ganyang topic, no? Lalo na kamatayan, iniiba natin ang usapan pag ganun, na pag may nakabanggit ng tungkol sa kamatayan. Na agad natin sasabihin, "Wag na nga nating pag-usapan yan." Yan. Iniiwasan natin ganyang usapin, no? So, dito po, ang Panginoon, no, sa bago ito, yun ang kanyang unti-unting pinapaliwanag sa kanyang mga alagad, no? Kaya malamang, eh, mayroong takot at mayroon ding lungkot na nararamdaman o nakikita sa mga mukha nitong mga alagad, no? Hanggang sa ito nga po'y mangyari, itong binasa natin ngayon, ang pag-iibang anyo ng Panginoon, no? Na ipinakita raw ang kanyang kaligayahan kasama yung dalawang mahalagang personalidad sa kanila, sa mga Israelita, sa mga Hudyo, na ito'y sina Moises at saka Elias. At bakit pinakita ng Panginoon itong kanyang kaligayahan na parang sa karanasan nitong mga alagad ay ayaw nang umalis doon sa lugar na yon. "Panginoon, dito na muna tayo." No, dahil sa nakita nilang yon, no? No? At ito raw po, eh, hinayaang mangyari ng Panginoon para ipakita sa mga alagad niya na hindi magtatapos sa kamatayan ang kanyang buhay, na hindi magtatapos sa kalungkutan ng istorya ng kanyang buhay, kundi ito'y sa kaligayahan, sa beatification, no? Yung magniningning siya sa liwanag ng kaligayahan. No? Kaya nabanggit niya yung muling pagkabuhay na hindi pa matalos at maarok ng isipan ng mga alagad. Siyempre, no? Kaya ano bang kahulugan ng muling pagkabuhay? Hindi pa naman nangyayari, eh, no? No? Pero ito yung isang pinakita ng Panginoon sa mga alagad niya para tiyakin sa mga alagad niya na hindi magtatapos sa kamatayan at kalungkutan ang kanyang buhay at ang kanilang ugnayan, kundi sa kaligayahan. At siguro po sa atin ngayon, ngayon na ang dami pong namamatay sa COVID, at tayong lahat, eh, natatakot na baka sa atin na yung susunod. At mayroong mga biglaan na ganyan, na hindi na masagip ang buhay. Ito rin ang pinapaalala sa atin. Hindi magtatapos sa kamatayan at paghiwalay ang ating buhay, kundi naniniwala tayo dito sa pinamalas ng Panginoon, magtatapos din ang ating buhay sa kaligayahan, sa ningning ng kapayapaan sa kaharian ng Diyos. Parang talagang iwas na iwas tayong ayaw tayong lahat mamatay, no? Na siguro normal sa ating lahat yan. No? Ito nga pong isa sa mga pari, sa aming mga pari, ayaw magpabakuna. Ayaw magpabakuna. Actually, dalawa na lang yata sa mga pari, hindi pa nababakunahan. At itong isang paring matanda, isa siya sa mga ayaw magpabakuna. Bakit? Kasi sabi niya, after 2 years, lahat ng mga nagpabakuna, silang lahat ay mamamatay, sabi niya. Ano, kaya ayaw niya magpabakuna. Kaya binibiro po namin siya. "Sige, after 2 years, ikaw na lang matitira sa mundo. Bye-bye." Pero siguro po normal na ayaw pa natin bumitaw sa buhay na ito. Eh, pero kahit na ganon, wag nating kalimutan na may nakahandang kwarto ang Panginoon sa atin, na hindi ito ang ating tunay na tahanan. No? Kahit parang kinikilabutan tayo pag pinag-usapan ang kamatayan. Pero dapat mangibabaw itong ating paniniwala sa ningning ng buhay na walang hanggan na ipinakita na ng Panginoon. No? Di po ba? Kaya yung mga alagad, eh, hindi natatakot mamatay, eh. Hindi natatakot kahit sila'y pahirapan pa, eh. Because they were witnesses of the truth sa nangyari sa buhay ng Panginoon. So tayo rin po, ganyan. Kung hindi man COVID ang kinatatakutan natin, sakit man o ano yan, well, tayong lahat naman, eh, pupunta doon. Lahat, isang araw, eh, pipikit din tayo. Pero hindi nakakatakot kasi para sa atin, sa pamamagitan nun, doon natin Doon tayo makakabahagi sa pangakong buhay na walang hanggan ng Panginoon. Kaya habang pong nag-iingat tayo, huwag nating kalimutan itong ating pagtitiwala, pagsampalataya sa Diyos, sa Panginoon. No? Yung pangalawa po, ito ngang mga alagad, ayaw nang umalis doon. Kasi alam nila, sa pagbaba nila, pwedeng mangyari yung pinagtapat ng Panginoon sa kanila, na siya'y dadakpin, sasaktan, papatayin. Doon sa bundok na yon, sila'y ligtas. Malayo sa mga gustong manakit sa Panginoon. Kaya mas maganda doon na lang. Ligtas sila doon. No? Pero hindi po yan ang sinabi ng Panginoon. Kailangan silang bumaba, na magbalik sa baba, ano? No, at wag na lang, sabi niya, wag niyo na lang ikuwento ang inyong naranasan ngayon hanggang hindi pa muling nabubuhay ang Anak ng Tao. No? Para bagang ang Panginoon, hindi siya tatakas kung kailangan siyang humarap sa paghihirap at kamatayan. Hindi niya ito tatakasan kung ito'y sangkap, parte ng kanyang misyon bilang Mesiya. Kung kailangan magdusa, kung kailangan maghirap, siya nawa. Kung ito naman ay talagang bahagi na ng pagharap sa tungkulin at responsibilidad. At tayo rin po naman eh, no? Kung minsan talagang iniiwas natin ang ating sariling wag masaktan, wag magkasakit, wag magdusa. That's normal. Lalo na ganitong pandemyang ito. Kung pwede nga lang, nasa bahay na lang tayo. Magmukmuk sa bahay. Magtago sa COVID-19. At baka nga, pagpunta mo lang ng palengke, hindi mo alam, kumapit na pala sa'yo. Pero sa bahay, yan, eh, magtago ka na lang diyan. Eh, kung tayong lahat po'y magtatago na lang sa bahay, magmumukmuk na lang, anong mangyayari sa buhay natin? Kung lahat na lang tayo, quarantine natin ang ating sarili, wala nang lalabas, wala nang magtatrabaho, anong mangyayari sa atin? Para bagang itong ating ebanghelyo ngayon, pinapaalala sa atin, kailangan pa rin tayong lumabas para gawin ang nararapat natin gawin sa buhay. Magtrabaho. No? At gawin pa rin ang nararapat. No? Kung hindi, sabi nga, hindi man tayo mamamatay sa COVID, mamamatay tayo sa gutom. O kaya mamamatay tayo sa walang saysay ng buhay kasi nagmumukmuk lang tayo. No? Sino po bang nagsabi na, "I don't want to die in bed"? Sabi niya na, "In my old age, I would rather die young doing my job." Parang may ganun pong magsabi. No? Sino ba sa atin ang gustong mamatay sa katandaan na nasa higaan lang, sabi niya. Mas masarap mamatay habang kabataan, habang malakas pa na gumaganap sa mga responsibilidad at tungkulin sa buhay. At ito po yung ano ng Panginoon. No? So, kung sa sobrang takot natin, hindi na tayo makakilos at makagalaw dahil sa takot na anumang mangyari sa atin o anuman mangyari sa ating mga mahal sa buhay, well, itapon po natin yan. We have to go out of our shell. Alam niyo po, sa ating Pilipino, isang napansin ko dito, yung pami-pamilya, yung mga magulang, itatayo ng bahay ang kanilang mga anak sa tabi lang. Magiging isang compound lang. Well, okay ito eh, kasi ibig sabihin meron silang, yan talaga yung ang Pilipino, no? Matindi ang kanilang bonding bilang pamilya. Pero ang downside po niyan, eh, baka kaya ayaw niyong umalis ang mga anak niyo kasi you are protecting them. Ayaw niyong malayo sa inyo. Gusto niyo nakalapit lagi sa inyo yung mga anak niyo. Ang tawag diyan eh, you are being overprotective. Kaya yung iba eh, gustong sumubok mag-abroad, lumayo, baka sakali nandun ang kapalaran. Pero dahil yung mga magulang takot sa anumang mangyari sa mga anak nila, "Dito ka na lang, mas ligtas ka rito." Eh, pag ganyan, walang mangyayari. Kung kailangan na makaranas ng paghihirap, dusa, sakit, para lang makitang ang buhay, siya nawa. Hindi naman natin hinahanap ang dusa, paghihirap. Hinahanap natin ang kahulugan ng buhay. Hinahanap natin ang maginhawang buhay. Pero kung sa paghahanap natin diyan, eh, gumitna si dusa, si paghihirap, yan po'y parte na ng buhay, tulad na sinasabi ng Panginoon. Yan ay kabahagi na ng buhay. Pero hindi sana na dahil sa ating sobrang takot na huwag masaktan, huwag magkasakit, huwag magdusa, eh, para nating kinukulong ating sarili sa rehas na hindi naman nakikita. Kaya tulad ng Panginoon, let us go down. Let us go down and face our responsibilities in life. Let us go down and face our respective missions in life. Amen. Amen. At ngayon po yung ating sama-samang ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisimak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, kaniting okasyon ning maligayang kapagmasusyan, marap ta king kekatang kapatad i Jesus, at aduan ta kaya ing aliwa na kataske. Nga tamung manalangin kaya, Ginung Jesus, ialiwa mu kami aske. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Para kang Papa Francisco at ding sablang obispo, ipagkalub mung mibayu aske ing panlub dang pangatau, ban keta king karelang pangatau, atuklasan mi ing kekang pangaDios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Para king pakamalan ming labuad, ibie mu sa kekami ing tetagan mibayu king tutu nang matsurang aske, pinansyal, politikal, at panlipunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Para karing sablang tau, ipagkalub mung ibayu mu aske ring kekeng bie, antimo ing depatan mu kari Maria Magdalena, Mateo, at Zaqueo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Para karing sablang malungkut, ipagkalub mung mabiasa keng mirake, pante-pante karing sablang mayap a bage a lelangan mu. Ban ding sablang lupa magbayu la aske king tula, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Para kekeng makatipun keti, ing dibinung amanu at ing lubus mayupayang Eukaristia, bayuan no sana ring pusu at lupa mi, ban parati mi yang apakit ing dibinu mung pigura karing para ming tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ialiwa mu ke aske. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mu, O Ginu, ing ibayu mu ke aske, antimurin ding kekeng bie, at ding kekeng kimut ban keta, agyaman keti king yatu, atuklasan da ka at akawangis, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning pamanaliwa nang aske ning kekang Anak, papagbanalan mu reting kekeng ain, at kapamilatan ning maslag nang ligaya, ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pepakit na ing kayang ligaya karing alagad ban pasiknangan no lub marap king iskandalu ning krus. Ing ligaya na sinlag king metung a katawan a kalupa ring kekami. Ban ipakit na king ing Santa Iglesia a katawan nang Kristo, misan a aldo mirakayanan ya king kayang ligaya. King kekeng alang kayangganan a tula, pakablas mi keti king yatu ing dalit ding anghel karing banua, kabang pupurian dang alang tuknang ing kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na di Conchita, kambe ring talasuyu mung di Father Mario at Father Elmer, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, masya tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan, sabihin natin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bilalag mu ing tune nang ningning Kristo king ligaya ning kayang pamanaliwa aske. Mananu na sanang ing pamangan a tatanggapan ming ibat banua, alilan na ke king kayang wangis. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, anya ume tana ing suyuan at luguran ning Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat sa lahat.